Men İzzet ağanı Taşkentte 80 seneleriñ soñundan beri tanış olğan edim. Soñ anda köçüv, bizim halqımıznıñ bu aviabiletler, konteynerlernen bağlı bir komitet meydanğa ketirilgen edi ve biz bu komitetniñ işi yüzünde rastkelgen edik. İzzet ağa çoq faallik köstergen edi bu saada ve şu ağır yılları insanlar isteyler Qırımğa acele barmağa, yükleri bar köçürmege, amma ebet er yerde qalabalıq, añlaşmamazlıq ve bu vaziyette mına men şaat oldım, nasıl İzzet ağa oña muracaat etkenlerine, etken vatandaşlarımızğa qolundan kelgen yardımını tırışa edi yapmağa. Soñ ebet biz yaqınca tanış oldıq ve men bu insannıñ başqa çizgilerini de kördim ve tanış olğan sayın men onı maña bir ağam kibi oldı ve çoq samimiy insan edi. Ebet, çoq milletni sevgen, er vaqıt nasıl tedbirler olsa, mına 90 seneleri, 98, 99-da bu yürüşler, bu, bilmeyim, kötekler, şturmlar, bularnıñ episinde o böyle bir cesürlenip yüre edi, qoşula edi, qatıla edi. Ebet, Milliy Qurultay delegatı edi. Oña aytmaq kerek ki, o, bizim mına bu ekinci Qurultayın meydanğa ketirgen insanlar, teşkiliy komitet, anda em üyken nesil, em başqa yaşlar, bizim, biz olarnıñ episini endi yahşı tanıymız, o tarihqa kirgen vaqialar. İzzet ağa bu işlerde çoq faal iştirak etken edi ve bir sıra soñ bu delegat, bu Qurultaylarnıñ ekinci, üçünci, dördünci Qurultaylarnıñ delegatı olğan edi. Soñ, bilesizmi, özü azçıq bir çetleşti, kördi, Qurultay işlerinden çetleşmedi. O kördi ki, endi Qurultaynı başqa seviyede teşkil etmek kerek, mına bu kütleviy, gizli, doğrudan-doğru saylavlarnı ötkerme ve o vaqıt Merkeziy saylav komissiyası qurulğanda o onıñ çoq bir faal azası olğan edi. Ğaliba, atta birinci kere o mına bu beşinci Qurultay saylanğanda reisniñ muavini de olğan edi. Soñra da mına bu şimdiki reisimiz Zair bey Smedlâ ağa da o komissiyanıñ azası olıp, çoq büyük bir faallik köstergen edi. Ve bilesizmi, işke kelgen kibi edi. Bizim gazetimizde de o başından mına soñki künlerinece, daa mına 26 yanvarda hastahanege tüşmezden evel kele, o da sanki dersiñ işine kelgen kibi kele edi. Biz onı saya edik, bizim resmiy gazetimizniñ etrafında öyle keñeş, cemaat keñeşi olmasa da, lâkin biz onı öyle bir cemaat keñeşiniñ bir reisi kibi saya edik. Çünki o er vaqıt bizim işimiznen meraqlana edi, mesleatlar bere edi. Qanda olsa da gazetimiz içün teşviqat ete edi. Bunıñle beraber mına, elbette, siz şimdi aytıp keçtiñiz, ATRniñ de pek diqqatlı seyircisi edi, er vaqıt qol tuta edi, er vaqıt qayğıra edi, er vaqıt açuvlana edi, açuvından patlaycaq edi, ne içün böyle qol tutulmay dep, ne içün yardım etilmey dep, ne içün böyle bir bizim böyle bir müim saalar böyle bir, ne deyim işte, böyle bir bıraqılğan kibi desteksiz qalmaqtalar, yani eñ evelâ maddiy yardımdan. Bu işlerin pek pek qayğıra edi, pek göñüline, yüregine yaqın qabul ete edi. Onıñ bütün ömüri kerçekten de mına qararnen bir on sekiz, on doquz yaşından başlap milliy areket içinde keçti ve soñki derecegece, bilesizmi, o nasıl bala kibi quvana edi 2004 senesi, mına bu portaqal tüs inqilâp olğanda, o barğan anda dirijabl ge bayraqlar yapıştırılğanda degen, mına bu bayraqsız köterilseñiz, men onı özüm tüşüririm dep. Bizim milliy bayraq mıtlaq olmaq kerek dep, bizim milliy bayrağımıznıñ bu. Nasıldır bir, böyle bir avağa köterilgen topuzğa balaban bayrağımıznıñ ildirilmesine sebepçi olğan edi. Öyle bir pek israr edi, pek laf etmege bilgen, özüniñ fikirini ögge sürmege bilgen öyle insan edi. Soñ mına men ayrıca aytmaq isteyim, mına bu 14 senesi vaqialarıñ, bu deñişmeleriñ onıñ içün, bilesizmi, bir şahsiy facia kibi oldı, pek ağır qabul etti. Onıñ içün can göñülden bu, mına bu teessüf ki, bu taqipler, mahkemeler olsun, Ahtem Çiygoz olsun, İlmi Umerov olsun, bizim alı balalar, qaysıları büyük-büyük müddetler aldılar. Bütün bu mahkemelerge, birinci instantsiyasına, ekincisine de qatnap, soñ bizge kelip tariflep, qolundan kelgen mına bu on kümüşler toplanğanda yardım etmek, bu pek, pek bu şeylerge pek qoşulğan edi, pek, pek qatılğan edi. Sanki, bilesizmi, bir 30-40 yaşında bir qırcıman yigit kibi. Asıl da yaşını sezmey edi. Biz, bilesizmi, mına bu, bunı men pek qayd etmege isteyim, biz oña ayta edik. İzzet ağa, siz, mına bizde bar edi öyle efsaneviy şahs Mustafa Halilov, 100 yaşına kelip 97 senesi keçindi, onı 100 yıllığın biz Milliy teatrde qayd etken edik. Ana, siz de öyle bir insan olacaqsız, qısmet olsa, özüñizge muqayt oluñız. Ve biz siziñ, ebet, ebet, dey edi, mıtlaq yaşacam, men ebet 100 yaşınace men milliy arekette mıtlaq olurım, uyağın endi Alla bile dep, öyle laflarımız aramızda çoq yüre edi, çünki o pek tendürist edi, mına 3 yıl evelsi, mına 23 fevral 83 yıllığı olacaq, o, bilesizmi, öyle bir oyunlar toşuy edi, öyle bir haytarma oynaydı, dersiñ o kerçekten bir 30-40 yaşındaki bir yigit kibi, öyle bir sekirip oynap, pek şeñ, pek bütün milliy nemiz bar, avalarımız, yırlarımız, tarihımız deyik, işte insanlarımız, episini o pek, pek seve edi, pek ğurur seze edi. Tilimiz olsun, o dey edi, biz kibi millet başqa, pek öyle bir milletçi edi, amma o özüniñ milletini öyle bir seve edi ve birinci yerge qoya edi. Ve